Şimdi sözni kene de alimlerimizge beremiz. Bekir Çoban-zadeniñ qız qardaşı Zuleyha Çoban-zadeniñ hatırlavlarını arap tilinden transliteratsiya yapıp Yañı dünya gazetasında bastırğan Qırım filologiya ilimler namzeti, Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ ocası Nariman Abdulvaapovnı davet etemiz. Buyurıñ. Hayırlı aqşamlar er keske. İlk sözümiz teşkilâtçılarğa, güzel bir format, adet oldı, toplaşamız ayda bir. Bu mayısta, Bekir Çobanzadeniñ ayı. Çobanzade büyük ğururımız. Kerçekten de, o zaman birinci filologımız, öyle bir uçqan, 100 yıl keçti, daa onlarnen, onlarnen Filologlar oldu, amma bu qadar yüksek kimse uçamadı ve bilmeyim, o kibi uçarmı yoq. Amma ümütimiz bar. Em de, baqıñız, ne qadar farqlı saalarda özüni tanıtqan. Esas çalışmaları, ebet, bu tilcilik saasında. Bir yüz qadar eñ müim işi şu tilciliknen bağlı. Pek müim saası bu edebiyatşınaslıq. Misal, yigirminci senelerde qırımtatar edebiyatınıñ soñ devri aqqında meşur onıñ başta maruzası edi, soñ endi bir şu basılğan bir oçerkke çevirilgen edi. O vaqıtqace, ne o vaqıtqace, ne qaç yıldan soñra böyle araştırma, böyle tedqiqat yapılmağan edi. Misal, bilemiz, Osman Aqçoqraqlı, Abdulla Lâtif-zade, bilmem, Amdi Giraybay, başqalarını da, yani qırımtatar edebiyatı aqqında yazğan maqalelerni, amma Bekir Çoban-zadeniñ bu tedqiqatı bam-başqa, bam-başqa, em, demek, kölemi ceetinden, em ilmiy seviyesi ceetinden. İçinde de Baqıñız, em qırımtatar edebiyatınen bağlı malümat, em qırımtatar edebiy tenqidinen bağlı malümat, em de pek çoq nazariy şeyler bar. Misal, başqalarnıñ iç birinde böyle nazariy meselelerge toqunılmağan edi. Bekir Çoban-zade özü endi bir professor olaraq, büyük filolog olaraq nazariy meselelerge de toqundı bu meşur maqalesinde. Ve üçünci bir şeyi de bar, bu, bu tedqiqatnıñ, onı ne derece bütün türk edebiyatını bilgenini köstere o. Yani kvalifikatsiyası yalıñız qırımtatar edebiyatı degil de, kvalifikatsiyası bütün türkiy edebiyatlarnı şu qaplap almaqta. Onı edebiyatşınaslıq, yani başqa maqalelerinde alsaq, türk edebiyatı tarihı, Azerbaycan edebiyatı tarihı, Qumuh edebiyatı tarihınen pek müim bir tedqiqatı bar edi. Soñ, demek, özbek edebiyatınen, atta Şahnamege barğance, demek, İran edebiyatına da toquna, Leyla ve Mecnunnıñ süjetiniñ tarihı aqqında yaza ve daa nice-nice böyle meraqlı maqaleler yap, demek, meydanğa ketirgen edi. Şiirlerni Şevket oca añlattı. Şiirler, baqıñ, 80 qadar şimdi şiiri bar elimizde bar, elimizde bar. Yani sayısı baqımından o vaqıt bütün bizim başqa şiirlerinden eñ çoqtır. Abdulla Lâtif-zade olsa-olsa 25 şiir bar elimizde. Şevqi Bektore olsun, Amdi Keraybay olsun. Yani eñ çoq Men bilgenime köre, mana, demek, Bekir Çoban-zadede. Em de farqlı nazım şekiller, em de farqlı böyle strukturasını alsaq da, ep eksperimentler yapa. Demek, Bekir Çoban-zade bu ceetten o pek büyük bir isse qoşqan edi bizim şiiriyetimizniñ tarihına. Ve, elbette, eñ müim, milletniñ eñ müim suallerine cevaplarnı onıñ şiirlerinde tapmaq mümkün. Eñ müim suallerge. Eñ müim suallerden de, eñ müim meselelerden biri de, o zaman bir çoq bizim şairlerimiz daa çoq böyle pafoslı Eserler yazar ediler, keçmişimizni biraz maqtap, bilmek, ögge, ilerige nasıl böyle bir pozitiv baqıp da, parlaq kelecegimiz, inşallah, bekley dep. Amma Bekir Çobanzadeniñ eñ qıymetli şiirleri, asıl da onıñ böyle parlaq kelecegi aqqında tek bir saray quracaqman. Eger onı saysaq, böyle şiir, başqa şiir yoq. Üçten birinde mutlaqa ölüm motivi bar. Bu nasıl parlaq kelecek? Lâkin milletniñ eñ problemalı noqtalarını, bizim mentalitetimizniñ, bizim psihologiyamıznıñ, bütün bizim içimizniñ, işte, onıñ şiirlerinde oqumaq mümkün. Mana belki de eñ müim tarafı budır. Bizim eksiklerimizni, bizim noqsanlarımıznı, bütün bizim problemalarımıznı köstere. Yani qırımtatar nasıl bir insan? Pozitiv taraflarını da köstere ve daa çoq, doğrusını aytqanda, negativ taraflarını köstere. Pek sizge tavsiye eter edim, misal, Uzaq tavlar olsun, Vesselâm şiiri olsun ya da Tınç tatar çölünde şiiri olsun, mına böyle kibi şiirlerni oqusaq, tekrar tüşünip başlaysıñ. Qırımtatar bu nasıl bir insan ve ne yapmalı bütün bu noqsanlardan, bu eksikliklerden arınmamaq, arınmaq içün? Bu, bu bir kiriş kibi edi, bağışlañız. Biz sizge bir prezentatsiya azırladıq. Bekir Çobanzadeniñ Aqmescitnen bağlı Aqmescitnen bağlı, demek, malümat diqqatıñızğa teklif etilecek. 1920 senesinden 1925 senesiniñ mart ayınace Bekir Çobanzade Aqmescitte bulundı, demek, Stambullardan, Budapeştlerden kele Qırımğa ve mına beş yıl, beş yıl bile olmadı, Aqmescitte buluna. Soñ Bakuğa kete. Buyurıñ. Demek, neler, neler taptıq, neler bilemiz onıñ mına Aqmescitteki yaşayışına, yaşayışınen bağlı. Bu asırnıñ, yigirminci asırnıñ başındaki şeerniñ planı. Mına Gorodskoy sad köredirsiñiz, e? Bu Salğır, Salğır aqa, eski şeer, yañı şeer. İşte, esas baş soqaq o vaqıt Lazarevskaya, Gubernatorskaya edi, ulitsa Lenina. Yani merkez Lenina soqağı edi. Bugünki Kirova o vaqıt Salgirna degil edi. Onıñ içün Lenin soqağı adı Lenin berilgen edi, çünki baş, esas soqaq bu edi. Nevbetteki slaydnı. Mına bu endi yaqınca, 25 senesi ketken olsa, bu plan 1927 senesine ait. Nu, daa Trotskiy soqaqlarını köremiz, Sovetskiy soqaqlarını köremiz. Olardan, ondan soñ da bayağı deñişken edi bu, demek, soqaq adları. Mında tekaran, yani aksine berilgen bu plan, eski şeer, yañı şeer. Buyurıñ. Nevbetteki. Bu da pek meraqlı bir aerofotosyomka. 1918 senesi yapılğan foto. Mına kene de şu baş, baş cadde, baş soqaq, bu bugünki Lenina soqağı. No, o vaqıt Lazarev, Lazarev soqağı edi. Bu şeer parkı. İşte, mına bu Lenin soqağında, anda gubernator evi, bem-beyaz töpede. Ve qarşıda da bir Stanişevskaya adına gimnaziya, o bizge kerek olacaq. Tekaran sağğa keçsek, anda Kebir camini zornen körecekmiz ve eki kilseni köremiz. Bu bugünki Kirova. Bu bugünki Kirova, o vaqıt Salgirnaya edi. Mına bu bina pek müim. Mına bu, bu bina 24-nci seneden soñ Krımtsik ve Sovnarkom binası olacaq. Bugünki Sovetskaya meydanında. O vaqıt daa böyle koltso degen şey yoq edi. Bu bina da yoq şimdi. Mına Qırım avtonomiyasınıñ baş binası şimdi yoq. 44, 1944 senesi patlatılğan edi. Nevbetteki şeyde. İşte, o vaqıt Kebir camimiz böyle alda edi. Çobanzade bu soqaqlarnen yürgende, rica etem, devam etiñ. Aha, mına bu, bu bina. Bu binanıñ bu yıl biz bazı areketler yaptıq. Nijniy Gospitalnaya soqağı, 37-nci ev. Çobanzade mında yaşadı. 1920-nci seneden Budapeştten qaytqan soñ, mına bu, bu evde yaşadı. Nijniy Gospitalnaya ve şimdi bu Holmistıy aralığı, pereulok Holmistıy. Ve artta, baqıñız, mına bu kirametli evni köredirsiñiz, kirametniñ töpesini, damnı köredirsiñiz. Bu cami binası. Nevbetteki slayd. Mına bu cami, Seyit Halil camisi. Ve nevbetteki, baqıñ, mına bu, bu soñ derece qıymetli bir foto. Aynı şu, aynı şu Nijniy Gospitalnayda yapılğan. Mına artta köremiz şu Seyit Halil camisiniñ minaresini köremiz. Şimdi yoq minare, adamlar yaşaylar. Mına şimdi ögdeki slaydda caminiñ binasını kördik. O qaytarılıp, stop, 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 artqa, artqa. Anda insanlar yaşaylar. Mına bu foto belkim onuncı, belkim de yigirminci senelerinde, belkim de tamam şu Çobanzade yaşağan vaqtında yapılğan foto, tam belli degil, amma biz mında mına bu köşedeki evni köremiz. Bu onıñ penceresi. Tam yüz yıl evel, yani tam yüz yıl evel, 23 senesi, yigirmisinden 25-ine qadar, tam yüz yıl evel Bekir Çobanzade işte bunda yaşay ve belkim de bu foto da aman-aman şu vaqıtlarda yapılğan edi. Devam etemiz. Yani tabliçkasını da asmaq şimdi fikri bar, inşallah, inşallah vaqtı kelir, anda kerekli bu, demek, tahta, hatıra tahtası asılır. Demek, beş yıl mında yaşay, yigirminci seneden. Anası, babası, demek, ve Züleyha Çobanzade qardaşı. Züleyha qardaş, Züleyha ocapçeniñ hatırlavlarında pek meraqlı bilgi bar bu evnen bağlı. Misal, toyları da 1922 senesi küzünde Züleyhanıñ toyunı yaptıra, demek, ağası. Ve bu binada, Züleyhanıñ yazğanına köre, kimler-kimler kelmedi bu toyğa, Veli İbraimovlar da, Asan Çergeyevler de, Ayşe Tayganskayalar, yani bütün qırımtatar intelligentsiyası, elbette, professornıñ qardaşınıñ toyu. Yani bu ev yalıñız, yalıñız Çobanzade ve ailesi baqımından degil de, Onda bir çoq bizim ziyalılarımız, sanat adamlarımız, alimlerimiz ve ocalarımız olğanı, demek, kelip turğanları baqımından da pek meraqlıdır. Ekinci ev. Mına bu, stop, mına ekinci ev. Bilemiz, Lenina soqağı, anda Proletarskaya soqağı ve köşede gubernator evi. Aqmescitniñ eñ müim, eñ böyle tarihiy yerlerden biri, işte, yigirminci senesi, 21-nci senesi Krımtsik meydanğa ketirile ve Sovnarkom, avtonomiyanıñ, demek, baş şeyleri, organları ve binaları mına bu ola. Bekir Çobanzade 1921 senesi Krımtsikniñ azası ola ve daa birazdan soñ prezidiumnıñ da, böyle Krımtsikniñ prezidiumınıñ azası ola. İşte, onıñ kelip te çalışqan yeri, añlaşıla, mına bu bina olğan edi. O vaqıt 50 azadan on yedisi, ğaliba, ya on altısı qırımtatarlar ediler ve bir bir qazantatarı olğan edi. Yani bu bina, ondan evelki tarihını da alsaq, Noman Çelebicihan, Halq evi, işte budır. Noman Çelebicihan, Cafer Seydametler, Seythalil Hattatovlar, Halil Çapçaqçı, Amet Özenbaşlı ve daa nice, nice, nice insanlarnıñ, demek, Ayatlarında, tercimeiallarında bu ev keçe. Buyurıñ, devam etiñ. Amma tabliçkada yoq bir şey anda, hatıra tahtada birisiniñ adı yoq. Yüz yıl evel, baqıñ, mına bu binanı, gubernator evi, işte böyle köremiz eski fotoda. Rica etem, devam etiñ. Daa bir foto, devam etiñ. Mına bazılarınıñ adlarını mında körmek mümkün, Veli İbrayev olsun, Osman Derenayırlı olsun, İsmail Firdevs, pardon, mında Firdevs olacaq. Devam etemiz. Daa bir ev, mına bu artıq millet içinde tanılğan bir ev, bu Çehov soqağı, yigirminci ev, o vaqıt Qantar soqağı edi, yigirminci ev, mahkeme şeriye binası. Yani müftiniñ bulunğan, onıñ ofisi olğan yer. Mına bu köşedeki ev. Bu eski foto, 2014 senesi yapılğan foto. Demek, soñki müftilerimiz, şu cümleden Noman Çelebicihan, Cafer Sedametler kene de mında. Amma, demek, müftiden ğayrı da mında neler-neler yerleşe. Demek, aktörlarımız mında repetitsiyalarnı yapalar. Yani bu tatar klubudır. Soñ, demek, Millet gazetası olsun, soñ Yañı Çolpan gazetaları olsun, başqa neşirlerimiz çıqqan yeri işte budır. Soñ, Bekir Çobanzade o vaqıt, demek, em Krımtsink azası, em Sovnarkomnıñ azası, çünki tatar bölüginiñ, Sovnarkomnıñ tatar bölüginiñ reisi ola, müdiri ola ve onıñ oturğan yeri işte bu edi. Yani bu qırımtatarlarnıñ intelligentsiyasınıñ bulunğan eñ böyle müim binalardan biridir. Bir qaç yıl, rica etem, bir qaç yıl evel mında, demek, böyle bir tahta asıldı, Noman Çelebicihannıñ adı bulundırğan bir tahta. Amma, ebet, mında Cengiz Dağcı olsun, yani, bilmeyim, bir, bir, bir ziyalımız yoq ki, bu binanen bağı olmasın. Devam etemiz. Mına, Yañı Çulpan, misal, 23 senesi mında çıqa, yani bu, bu azbarda çıqa, onıñ mesül müdiri Mamut Nedim, Bekir Çobanzade beraber, demek, 23 senesi beraber Bekimde qomşu odalarda oturıp çalışalar. Rica etem, devam etem. İşte bularnı, bazılarınıñ adlarını devam etemiz. Evet, 1921 senesinden añlaşıla başlap, Bekir Çobanzade, o vaqıt adı Qırım universiteti edi. Frunzeniñ adına Qırım universiteti. Ondan evel Tavriya universiteti edi, amma sovet sovet vaqtında endi adı deñişken edi, Qırım universiteti. 1923 senesinden başlap bu universitetniñ esas binası işte bu oldı. 1923 senesi. Sabıq Stanişevskaya adına qızlar gimnaziyasınıñ binası. Ta 1972 senesi işte bu universitetniñ, SGU-nıñ Baş binası bu olğan edi. Mında da bizim ilmiy araştırma institutımız da çalışa edi. Mustafa Bekirov bunıñ rektorı oldı, Asan Şumen bunıñ direktorı oldı ve İsmail Lümanovlar, bilmem, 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 Abibulla Odabaşlar, Osman Aqçoqraqlı, Abdulla Lâtifzadeler, olar episi mına bu binada çalışqan insanlar olğan ediler. Çobanzade de mına bir eki yıl qadar mında çalıştı. Devam etemiz. Kene de bu bu fotoda, mına bu soldan bu binanı köremiz, Stanişevskaya gimnaziyası. Devam etemiz. Yani bazılarınıñ adlarını devam etemiz. Daa bir, daa bir adres, soñki, oldu, devam etemiz, onı hatırlam. Daa bir adres. Demek, Çobanzade Qırımda bulunğanda, demek, Krımtsikte çalışa, Sovnarkomda çalışa, universitette çalışa, şeyde çalışa, Mına bu çalışqan yerlerden de biri, Darülmuallimat. 1918 senesi Aqmescitte, demek, Gasprinskiy adına qızlar tehnikumı açılğan edi, pedtehnikumı. İşte, mına bu binada, Volodarskogo, Yefremov Volodarskıy soqağı, mına böyle bir yüz metro bir tarafqa, yüz metro başqa tarafqa, bu binada dört bizim müessisemiz yerleşken edi. Meşur Aqmescit ocalar mektebi, Soñ, demek, Ebanaylar mektebi. Soñ, demek, bu Darülmuallimat, qızlar içün mektep. Ve eñ soñunda doquz yıllıq qırımtatar numune tecribe mektebi. Eñ meşur belki de mına bu doquz yıllıq qırımtatar numune tecribe mektebi olğan edi. Şimdi de bir türlü tabliçka yoq, amma öyle baqsaq, mına bu ekinci taraftan onıñ körünişi. Devam etemiz. Mında, mına, bu 27 senesi fotosı, amma baqıñız, yani o vaqıt da çalışqan insanlar, Osman Aqçoqraqlını köremiz, Asan Şuminni köremiz, Amdi Giraybaynı köremiz ve başqa pek belli-belli insanlar bu fotoda. Amma bu Çobanzadeniñ endi zamanı degil. Devam etemiz. Pek, pek, pek müim bir azbar, pek müim bir ev. İşte, bazılarını, bu tek edipler, yani başqa ziyalılarnı, siyasetçilerni bu cedvelge almadıq. Devam etemiz. 1922 senesi Qırımda açılğan edi daa bir peduçiliş, pedtehnikum açılğan edi, Totayköyde açılğan edi, meşur Totayköy pedtehnikumı. Eki yıldan soñ, 1924 senesi, o Aqmescitke keçti, mına bu binağa keçti. Hristoforov evi. Greklerden edi, bir, demek, iş adamı, biznesmen. Sovet vaqtında onıñ, demek, bu binası elinden alındı. Özüni de, ğaliba, özü de Qırımnı terk etmege mecbur olğan edi. İşte, bu bina soñ bu Totayköy pedtehnikumı içün qullanıldı ve soñ selhozinstitut da mına bu binada yerleşken edi. Onıñ vesiqalarında Bekir Çobanzadeniñ adı bar. Mına yigirmi dörtten yigirmi beşinci senesiniñ mart ayınace o mına bu binada, yani Köremiz, Kuybışev bu şeyi ve Pobeda, Pobeda yolunda, mına, eki, eki yolğa, Pobedağa da baqa, şeyde Kiyev soqağına da baqa. Pek müim, bizim kene de yüzlernen insanlarımız, demek, ya oquğan, ya ders bergen binadır. Rica etem. Mına eski fotoda biz bunı köremiz. Devam etemiz. Bu eski binası Totayköyde, bugünki Fersmanova. Devam etemiz. Mına, bugünki restavratsiyadan soñ pek dülber oldu, amma ne tabliçkası, kene de ne bir şeyleri bar. Mına, Amet Özenbaşlı mında direktor olğan edi, Asan Refatov mında Totayköy horanını yazğan edi, Bekir Çobanzade de mında çalışqan edi, Şevqi Bektöre de mında çalışqan edi. Yani, mına, bazılarınıñ adlarını körmek mümkün. Devam etemiz. Ebet, Bekir Çobanzade teatrde de olğandır, çünki mına Qırımtatar teatri truppası 20 yıl bu binada çalıştı. Kene de tahtada, tahtalar çoq anda, amma birisi yoq ki, mında 20 yıl Ümer İpçiler, Celâl Meinovlar, başqalar, başqalar, nice bizim o vaqıt altın devrimiz teatrocılığımıznıñ da kimseniñ adı yoq ve Vikipediyada da bir şey yazılmağan. Mında eki truppa beraber çalışqanları aqqında. Devam etemiz. Eski fotosı, Çobanzadeniñ vaqtında. Devam etemiz. Elbette, Gosizdatta da olğandır Bekir Çobanzade, nevbetteki slayd. Bu Yañı dünya ve daa beş qırımtatar gazeta ve mecmuaları çıqqan bir bina. Eski Duvan evi, bugünki Lenina soqağında on birinde. Altı dane qırımtatar gazeta ve jurnalı. Yani Eşref ağalar olsun anda, Mamut Nedimler olsun, Abduraman Qadrizade, Ümer İpçiler, episi şu mına bu binada çalışqan insanlar ediler. İç şübesiz Çobanzade mında da kelgendir. Devam etemiz. Mına Yañı dünyanıñ logotipi, nevbetteki. Bu tamam 24 senesi onıñ logotipi. Devam etemiz. İşte bu yigirminci senelerniñ ortalarında onıñ kollektivi, hadimleri. Ve soñki slayd, bu bizim İsmail Gaspralı adına kitaphanemiz. 1905 senesi Ruşdiye mektebi olaraq açılğan edi bu bina. Amdi Geraybaylar mında oqudı, Abdulla Lâtif-zade mında oqudı ve bir çoq başqa, Memet Sevdiyar mında oqudı. İç şübesiz de Bekir Çoban-zade bu binada da mutlaqa olğandır. Mına bir qaç adres, işimizni devam etemiz. İnşalla, vaqtı kelir, bütün bu binalarda kerekli şu yazılar da, kerekli bir hatıra tahtalar da asılır. Sağ oluñız.